kad su Posejdon i pomorski oci dizali zastave uz katarke stare, rekli su najbolje: nek je brod u boci da čuva mornare, da spasi gusare. A kad su Grci od grada Atene na kopno kod bara izbacili mene, koji se plašim najmanjeg talasa, kod tog talasa ostajem bez glasa. Na staroj maslini, starijoj od najstarijeg bedema i kule u drevnom baru, 23. put izrasla je grančica od umjetnosti. 23. Međunarodni festival dječjeg stvaralaštva i stvaralaštva za djecu. 23. vitez poezije sa vijencem od maslinovih grančica je Nikšićanin Dušan Govedarica. Prestižno književno priznanje Stara maslina u kolekciji je njegovih nagrada. To je odlučio žiri, književnici Milenko Ratković, Tode Nikoletić, Rajko Joličić i Ćazim Nikezić, direktor Kulturnog centra Bar. U parku maslina raste nova koju je zasadio Dušan Govedarica, pored pjesničkog kamena gdje je ispisano i njegovo ime. A mornari će tragati ili će slučajno pročitati poruku koja je 25. novembra 2009. godine krenula na put. Prati je vijenac od maslinovih grančica, dar bogova ili serafimski blagoslov ljudski. Laureatu 23. Međunarodnog festivala dječjeg stvaralaštva i stvaralaštva za djecu Dušanu Govedarici posvećen je prvi dan prestižne manifestacije koja počinje i završava pod krošnjom Stare masline u Baru. Taj vrlo poseban dan u Starom Baru ispod Stare masline, jedinstvenog spomenika prirode na svijetu koji miriše blagošću i mirom, gdje je otvoren festival dječjeg stvaralaštva i stvaralaštva za djecu, posvećen je svakoj riječi koja nas je ikada podučavala i nadahnjivala, impulsu koji postiče na vjeru da će umjetnost spasiti svijet. Nagrađeni su literarni i likovni radovi djece na temu Šapat masline, a kruna te fascinantne rječite koreografije od djece i za djecu prvog dana festivala bili su programi posvećeni dobitniku Zlatne masline, Nikšićaninu Dušanu Govedarici. Naše koračanje ka zvijezdama neka počne laureat 23. festivala Susreti pod Starom maslinom. Sa Golije su ga, kažu, donijele nagorkinje vile, ima stado krilatih koza i svoje elektropile. Kad god se oglase vuci, on u planinu podrani, stada bijela po Goliji, čarobnim stihovima brani. Čula je za to zarumije vila, poslala po njega sunčane ptice, da dođe pod maslinu staru i proglasila ga vitezom Mirovice. Dušan Govedarica. Hvala gradu Baru što je uz velike pjesnike koji su dobili nagradu ove dugovijeke dame i što sam stao uz imena velike poezije, naše poezije. Malo sam i u pozitivnoj tremi, da se razumijemo. Ja sam otprilike nešto malo mlađi od ovih maslina s desne strane. Pa ću da kažem jednu pjesmu za učenike 7. i 8. razreda, a ostale dugujem večeras. Tajna, kod kuće me redom maze baka, majka, mudri tata. Al ma kako da me paze, pobjeći ću preko vrata. Što baš sa mnom da se diče, nek drugima mane kriju, i šta se to koga tiče, zaljubljen sam do ušiju. Kraj prozora ćutim, patim, ne čujem zvuk školskog zvona, kako nešto zapamtim kad u školi nije ona. U klupama se ne viče, već se tajne tajno kriju, i šta se to koga tiče, zaljubljen sam do ušiju. Hvala vam lijepo.
Neka raste drvo ovo, mlado drvo maslinovo i neka bude uvijek roda što zovu se mir, ljubav i sloboda. Bravo Dano, hvala ti. Kada su Poseidon i pomorski oci dizali zastave uz katarke stare, rekli su najbolje, neke brod u boci, da čuva mornare, da spasi gusare. A kad su Grci od grada Atene na kopno kod bara izbacili mene, koji se plašim najmanjeg talasa, kod tog talasa ostajem bez glasa. I ovo je poruka koja ide u bocu. Ta priča nastavljena je u balskoj dvorani dvorca kralja Nikole na izuzetnoj svečanosti povodom uručenja nagrade Stara maslina Dušanu Govedarici, 23. pjesniku koji je ovjenčan vijencem od maslinovih grančica. Taj vijenac uručio mu je Luka Kojčić, učenik osnovne škole Meksiko, a pjesniku koji jednako voli Rumiju i Goliju, nagradu Stara maslina predala je Branka Nikezić, predsjednik Skupštine opštine Bar. Pokloni laureatu Dušanu Govedarici su i umjetničke slike, riječi pjesnika iz pjesničkog karavana najpoznatijih stvaralaca za djecu sa prostora bivše Jugoslavije, njegovi stihovi koje je kazivao Dragiša Simović, plesne koreografije, pa stihovi koje je komponovao Marinko Pavićević. Predlagači za nagradu su zapisali da je ona davno zaslužena. Žiri festivala je vrednovao i obrazložio. Profesor dr. Draško Došljak analizirao je književno blago Dušana Govedarice, pisca koji je odgovorio na vječito pitanje šta je stvaralaštvo za djecu. A radio-televizija Nikšić laureatu i građanima poklanja ovaj zapis. Autentičan, ali ne kompletan, jer nemoguće je iščitati umni kalendar sputan jedino, kako je kazao Ćazim Nikezić,
temom mira, ljubavi i prijateljstva, trajanja i vrednovanja dobročinstva i dobroga u ljudima. Mi smo dio drevnog bara, maslinova trudna gora, igra kolo s vjekovima, a s nama pokraj mora, mnogo čega sličnog ima. Grad je širok kao more, sve u nama jugom bude. Pred nama je veče posvećeno književniku koji će zbog ukupnog doprinosa u stvaralaštvu za djecu i mlade biti ovjenčan vijencem od maslinovih grančica. Prema odluci zvaničnog žirija festivala koji čine dosadašnji laureati, prošlogodišnji dobitnik nagrade Stara maslina Tode Nikoletić iz Crvenke i naši sugrađani Milenko Ratković i Rajko Joličić, kao i direktor Kulturnog centra Bar profesor Ćazim Nikezić, ove godine nagrada ide u ruke poznatog književnika koji doista piše dijela i univerzalnu poeziju koja je prilagođena svim uzrastima, počev od predškolskog doba do kasnih godina života, ali čiji su stihovi za djecu okarakterisani kao prava himna djetinjstvu. Laureat 23. susreta pod Starom maslinom je poznati pjesnik, prozni dramski pisac iz Nikšića, gospodin Dušan Govedarica. Uvaženi dame i gospodo, poštovani ljubitelji poezije, dozvolite da saopštim odluku žirija 23. festivala Susreti pod Starom maslinom. Dušan Govedarica, pjesnik, književnik i dramski pisac, rođen je 6. marta 1948. godine u Gornjem Čarađu, Golija, Crna Gora. Osnovnu školu je završio u Goliji i Moštanici, srednju školu u Nikšiću i Trebinju, a studirao je istoriju umjetnosti u Beogradu. Član je Društva književnika Crne Gore. U plodnoj književnoj biografiji višestruko je nagrađivan, objavio je 16 knjiga poezije i proze, zastupljen je u lektiri i antologijama, prevođen na 12 jezika. Dušan Govedarica je jedan od najtiražnijih pisaca u Crnoj Gori, što su posvjedočile knjige Pometnik, Elektropile, Osma, Zajednička slika, Djeca birala cara i Svemoćni pastir. Za svoje književno stvaralaštvo Dušan Govedarica je ovjenčan značajnim književnim nagradama Sveti Sava, Vito Nikolić, Ćamil Sijarić, Zaloga i drugim. Dušan Govedarica je pjesnik snažne emocije, pjesnik bunta i čovekoljublja, pjesnik lirske meditacije. Empirijska lepota stiha, misaonost i mitologija su refleksija svake pjesme. On pjeva temperamentnom, reflektujući na taj način autentičnu emociju i ispisujući sopstveni životopis. Slikovitost, iskrenost, uvjerljivost, etika i dirljiva nježnost odlika su vlastitog perfekta. Igrovitim stihovima za djecu Dušan Govedarica stvara vedrinu, optimizam i čaroliju koja didaktički usmjerava najmlađe čitaoce pravim životnim vrijednostima i vodi ih humanoj realnosti. Svjestan prolaznosti pjesnika Dušan Govedarica svojom poezijom za djecu ostavlja za sobom blještavi lirski trag svjetlosti, znajući posle svih životnih padova i uzleta da je djetinjstvo najveća tvorevina kojim nas Bog izdužio u beskonačnost. A ta svjetlost iz poezije Dušana Govedarice oplemenjena je maslinovim vijencem kao trajna potvrda njegove ljubavi posvećene najmlađima. Dodjelom nagrade Stara maslina Dušanu Govedaricu za ukupno stvaralaštvo za djecu uzvraćamo mu u ime djetinjstva i na taj način mu izražavamo veliko hvala za ljepotu poezije i ljepotu života uopšte.
Maslinova grančica je najljepši most kojim će se vraćati u djetinjstvo, ispisujući šumorenje koje nas mami svojom večitom sentencijom maslina, mir, prijateljstvo. 2000 godina ljubavi najlepši su nektar kojim nas priziva sveta maslina i čeka gostoljubivi bar. Iskrene čestitke.